खुलुमबाय का ताउके बुक्सनो तिनी आमनरंनि दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल ताउके बुक्सं तिनी हाय नरन खानि त्रिपुरानि जे ताबुक चलि तंमानि बर्तमानो अकग्रक सानानि बागै फाइजाफि का ताउके बुक्सं पुले सिगां नाकार सारु ताउके बुक्सनो साइमानना आनि कंग्राय खरां बुजुदा कंग्राय हामलिया पांखात लारगो तंमानि बागै देंखा पांखात लारगो पांखा सारगै थमा बागै दे कंग्राय रंग खा साइमालिया अपने बागै बेलाय कंग्रायनि बागै नरक बायनुक जागै क बु साइमें नगा खरां बु हांपाय आवाज फाया बुक मुथुब जागै तंगो अपने बागै पुले सिगां नरन थान नाकार सान ताउके बुसं जे कक सानान नै जे तंमानि सिनि त्रिपुराओ ताबु जे रोमान स्क्रिप्ट न तुयै अब अनेक बছর रोमु चबा सिनि त्रिपुरासानि किन्तु ताउ फानो सरकार थांगो फायो ताबु फानो सिनि त्रिपुरासानि सल्यूशन ओखैया विशेषकै स्टुडेन्ट नि जे एग्जाम रगो करेक्शन पेपर रगो ताबु रोमान स्क्रिप्ट बाय फाइया तामखै बंगनि बेंगली स्क्रिप्ट न मंग सापगरि दङो आबर तुइनो तिनि स्राय न आं साइखनार नै ताउटे बुसं बरक ओ सरकार रगबो हाय सिनि त्रिपुरासानो हामजागिया सिनि त्रिपुरासानो साजागिया बुमुक सिमि साउ सबका साथ सबका विकास किन्तु त्रिपुरासानो विनाश खाना नाय विनाश अब काहाम काय बुजनानि चाइतो के ताउके बुकसं बेलेकै हामबाय मारु एसएफ नि टीम रंग दरब जत्तो जागावनो चबा खालि तंगन आबु चबा चलि तंगो आं नुगुइ तंगो आबनि बागै नरनो हामबाय पाइफलेया जत्तो नखनान खायदि अब जेमाय सागनो चबा ना नांसिनाय हाय आखाय इंया बरंनि एरिया बाद दुइ जनरल एरिया ओ बाद दुइ एडीसी एरिया ओ नरक खाबबायदि एडीसी एरिया ओ बजागा नेशनल हाईवे रूट लाई जागा नाय नरक जाम खायदि ब्लॉक खायतंदि ताम काय सिनि आबो सल्यूशन अखना नांनाय मिया Honorable Chief Minister Sri Dr. Marik Sahani je assembly wo kok samani rok sung nukha borok roman script no rimaya direct kok nung Tamil language fan tudi India ni mane je kono horop tudi nakai borok Assamese horop tudi obo hai borok saitong tofano kento sini Triprasani je naharmung sin Triprasan je san no kai borok rina musingya Mizoram kai bai ke roman script roman horop bai choli tong abo borok jia de so Mizoram ni horop na haka Mizoram bo to ekta bartha koton ni ble tauke buso aboni bagino India flag nadi India wo tamni bagoi oroni je niyom Tripurani niyom khai tamni bagoi alada hong abot to inorok choba kotor khaidite bornop correction khaidi tamni bagoi obo rinani musung jaya bo ala alosona khainain chawo alap alosona hangkai abo tebo long process o thangnai bina bo rinani muttaiya kaham kai no sijak suka hangkai sabo kebeng oros kuno boot president ya TBC ni boot president ya nukja kha orot main direct kai sini Tripurani chief minister bono kebengi tongmani norok miani je bini assembly o je bason dimani abo surai norok saimang khata hage tabo kok oro sumung asayo je ITT hintong janai rok ini tipramota hintong nai rok tamni bagoi borok bai ala jungui tongka o jaga point si jini tabo ruling party o ala jungui tongui point si tini obo haikai Negligence khajagi tong sak nangya thongjagi tong kai obai sarkar tong yapan chungna bile taute buksong angkai sawo angkori phaisidi angkori andolon angkodi forte choba kotor angkodi aikaise sungman nai tei logiwo India flag tudi bartha kotoni flag tui judin chobawo khajak tai bele kaham nai nor buwan chudi abo tamka sung bar ha kotor tongusion se boro Sri Lanka ni hai sajon khajagi tong biang buini desh ni hai father country ni desh ni hagai sajon khajagi tong abu pusuk lasimelsa abuni bagoi no sung bukung bara no khai tamni bagoi borok ohani busa buti no khai tamni bagoi naslja borok le ayang nar ni phaise tini sason borong yago tong khomata tong ni borok ni musung si thungui tong judinu sarkar jora kaisa paltok jagi thanga kai bas प्रधानमंत्री बारथा गतनि काहाम जुदिनो बुखा काहाम सपय kai Bangladesh ni borok no nargya hinoi judino philot ha kai borok आंदोलन माने मा खाइनो borok se आंदोलन मा खाइने o बारथा गत तना bagui abo kaham kan siu taute buksong o kokrono bunorok saikna di tam kai borok phathani borok Aadhaar card ration card nini voter ID card bai ohani nagrik ungya ko abo srai kai West Bengal ni borone wanjini High Court ni Chief Justice no saiknaru ngai tini borok bahai kai asoka sajon khai huni boroni musung tui boroni population bang huni boroni musung tikai samung khai tong abo bu belai kotor kok sungmu aboni bagoni sung sinan nangai sung soba khainani sini kisa bojaga bul tong abono thikti khaba khainai sung soba khaidani sung pura ekhagoi sanan nangu ekhagoi saga kaise borok saiman nai boroni nolosa karinan nangai borok sini man thaino tamni bagri rinani musingya basini kok borok romance no tamni bagri rinani musingya sung tamo suinai tamo horop no sung chos khainai abono point borok kebengi tong hungkai ar sin takana sita borok Triprasana te borok hamjaksi borok ekdom buthap sugui nu painani musung sugu sogomor suk painani musung jago abo belai kheno norok srai khana saimang khana aboni bagun Triprasana norok thansangdi chobawo khana khaidi arok kono party nita tongdi ang nukha update sono bulogiri mani Tripramota sono bulogiri man nukha oba heken GMP rono logiriman nugya ko ke jonojati rono logiriman nugya ko mia assembly wo sirin jonojati ni MLA tongo minister tongo kento mungsa kok saya siring tongo nini
next generation ta mungnai na hari soba khaya nangnai siring tongoi ongya assembly owner of jonojati phanungtho CPM phanungtho jotono roman horop ni tui kok sadi aro nangkhai table bukhro boinrok ma sanai mukhyamantri no san nangnai sung nasi nango roman script ni sakai si pai thango obose sakapan solution khai di koikdin bisin hini se norok sombar mongolbar teu phainai se sono norok pura abo khorang tisadi je MLA tongnai rok please norok thane ang yak jor khai sawo bo belai dorkan nang sugui tong teyang TSF ni logi jotono logi ridi norok ni je choba je tabo ongkhori tomari road blockade sara tripura ganangoi abono stop ta khaidi norok jari khaitondi taya kaddi jamanchak chubalai tei busano thangi nukje me afanu oklokte baksa rang puisa rok refund chubadi porono chamung nungro kemja chubai ma khai belai hamnai je chererok je protesto lama rok block khai for sal khai tong tong leman jagawo norok joton chubanan khai takte busong awaya haikai sung tei o tirpra hawot chung tirpra hawot thangi thangnani lama krikha sini basha bu sekjakha sini culture bu sekjakha sini politics bu sekjakha land bu sekjakha joto si sekjaki tong hungkai chung bor thangsinai apuni bagoino nangkhai chung choba numa khaisinai abo choba sar sakte inglia norok Manipuri ni choba rong nugui tongkhana Manipuru tabuk already separate state busana ang thangan te besi din somoi nanglak Manipur ni choba norok kaham kan saiman na obo hainok sinai hingsa ni choba o Tripura wong kai hingsa ni choba norok nukna borok busang khai kaham sapayu Tripura ni bagoi kentu uklok te borok belekano nasil jago hingsa borok communal khai tongo kentu ulta sini borok sana thaka sini borono se communal hunitung aboni bagoino borok bojagani nakai sung palkai si joto si borok no o hani ruklaina ni bagosi chung choba ma khailai sinai o hao phai si borok si sasan khai tongo borok si hayutini beleke chaya kok khai tongo o hani borok ni borok dabi khai tongo chiarok borok baikai o hani ni dabi khaiman borok voter ID card te Aadhaar card ration card by ohani borok ya hinui already pro bungjak high court rok ai chini borok je lawyers tongnai advocate rok nor bu saimana nangu obono tui ainu tongnai rok bu saimana nangu borok ohani borok ya tamakai sarkar ni phan baisi politics ni phan baisi o hawa borok sarkar sai tongmanu o politics ni phan bainu aboni bagoino politics bo haikai thuna nang chini borok tekisa kaham kai sinan nangu busango agona nangu politics thuna hangkai tabuk ti prasarok krak ni busana nai thansang nang nai chini je sabuk seat 20 ta tongmani abor simpan man nang nai sabo sini bagoi busa nahari si sung bawai si elan thangnani seat sharing thangman porese abon porese sung borok bai thangnai taukte buksong sung sikang no booting a suni elan sung mane abot chaya ut ungbayoi sini seat man bai pore seat sharing khayoi busa uise abon porese sung sabai thangnai sabo thangya abo hairong no wachnani khaidi politics leader tongnai rok tekisa sinani nango saimanan nango ani kogrong no baksa sajaya phanungman tamukai tabuk ni choba abo belekene bianok nai tabuk jotono khanangjak ti prasarok nung je kuno party phan thangdi baksarang puisa lup phunugui kobongo party bo join khlairu haipano kento ti prasar ni immigration no thongkakai ti prasar joton thanchangui phayu tabu bo sara Tripura road block nei onisto kal ni bormra hata gotra asukdi tabu jotono nini CPM BJP jonojati yakari phaibayu abo kaham kan chaimanu ti prasarok tabu hamjago kento o politics leader roksi suno khagui tonu a jinis no sung sinan nau tam khai ang belai khai kok to sana ni musungo haibano kongrai ni bagoi haime kok saimeya norok na ka diano norok o video no share khayoi je mansak norok support khadi tai like subscribe te bell icon kisa click khari ta te buksong price rok kom views rok kom phai tongo tam khai borok akai jago tamu channel no nai bokok thai rok nangjak joto channel no je mansak norok jora manpur rogo naidi kise misa bujinan chai tudi haike si sung busango kaisale kok nangmani tongnai je kun channel no kebuno ignore ta khadi joto no support kharani khadi kubama channel no kotuk laiman nugu obo hai channel no ta kotuk di youtuber channel kubama kahamu tongnai haime tongnai o haime rok bujora o borok bu kaham no phungnai kai haime rok bu phungnai nango tam khai jorao hamya bu chopayo tam khai abo joto country joto state joto desono joto community wono hamya bu tongu kaham bu tongu abo hairok phungnai nango phunukaisi sung silayo saimano saiman kaise busango kaham hameno sus kai nau aboni bagoi kebuno kebu ta kotuk lai kuno channel no ta kotuk di channel je kuno youtuber channel lok jotono kaham hamya khoboi ma phunuk layo abono tongnai tautai buksong te yo video na ang log rina ni musung liya norok kaham tongni suso tongni tini bagoi jotono no haina hai kulom pika